Untuk talaksanakan ibadah puasa juga begitu. Lé geutanyoe galak that tapeuyok-yok ata nyan. Ladôm meugeupon utang. Hana peureulée taurôh gob, geutanyoe droe teuh lé buka sempurna. Kon nyan meunan? Padahai lé geutanyoe ka tateupeue. Putra dan teupeu mi meutuah ayah nyang berbahagia. Teukeudi lé geutanyoe takeureuja bak sidroe toke. Nyoe meuáh nyang profesi toke bak uroe nyoe. Lé geutanyoe tameuturi ngon toke nyan, kon nyan? Taturi peurumoh toke, taturi aneuëk toke. Nyang kana cucoe, taturi ngon cucoe toke. Troh-troh bak syedara seubut toke banmandum taturi. Pulom treb-treb sigoe kadang lé toke nyan kapui langkah, troh geulangkah bak rumoh geutanyoe. Óh tahidangkan makanan, tentu hanjeuet makanan cilét-cilét. Kon nyan? Setidak jih mulia geutanyoe ureuëng Aceh, sie manok lah untuk peujamé toke. Hanjeuet peuduek dada ngon peurincon keu toke. Ban dua boh pha manok keunan hidang keu toke. Óh watée geupajoh bui toke nyan teugleng-gleng hai pha manok lam pingan bu toke. Ureuëng peulara manok takue ngon peurincon meurumpok. Nyang keuneuk peugah peue? Göt that-that bak tapeumulia toke. Pakon? Timbul pertanyaan. Karena taanggap bak uroe nyoe toke meurupakan asoe dompet geutanyoe. Toke nyang keunyan asoe keuneuk bu geutanyoe, sehingga tapeumulia toke. Maka jih oleh karena nyan, meunyoe geutanyoe taseumiké toke nyang paleng beutôi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Ghaniyun, Allah itu Maha Kaya, Allah itu Maha segala-galanya. Keudeh nyang tapeutôi jih tapeutôi-turi droe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala.